السلام عليكم ليكيب، رجعنا لكم من جديد معكم غوست في هذا لا بيتيت سيري. جو دي بيان لا بيتيت سيري تاع ناروتو باسكو جو فير دو تروا فيديو ماكسيموم من شرح لعب لو جو باسكو جي ديجا افونسي في لو جو 80 اتون il faut collecter. Moi j'ai mis sur le jeu déjà, mais je voulais juste partager une petite expérience avant de le désinstaller. نروح الفري بات لا دنيير فوا تلقاو لي لين لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو لي فاتت سا جامي تحبو تشوفو واش درنا سون طاب اليوم نروحو للباتل براكتيس بليتو فري براكتيس تيم ماتش سيتي كومبليتد. شفنا دنيير فوا السكرين سيليكشن واش فيها واش فيهم لي كاركتر داير. بون جو شوازير ان بريسيت اللي هدرنا عليها دانيال فو اللي هو راح نديروه تاع ايتاشي باسكو سي لو كاركتر مون كاركتر فافوري داير. تقدروا تخيروا واش تحبوا. هنا عندكم لي دو جوتسو اللي تحبوا تخيروهم كرون جوتسو فايل سي فاير بول. بون نديرو اماتيراسو تاتسوكي بلا تاتسوكي يومي هاي هادي وراح تستعمل هاي السيتين. دونك نروحو نخيرو درك نو بوني. بون نحطو له واحد نحطو واحد سمين وخلاص دمنا. نحطو برك ما يهمش المهم نحطو واحد باه نجربو برك لو تريك افون دو باسي. هاي نحطو هذا كومبليت. بون هنا تخيروا لوندروا سي مانيفيك. هذاك لي زوندروا هذوك خادمينهم اكسترا. بون ذا هيدن لي فيلاج فيلاج كاشي دو كونو افتر ذا جريت نينجا ورا ابري لا غروند غير لا ميزون دو هوكاغي شين اكزام بريليمز سافي با سي كوا لو مون. هذا دو تو ابري لو تورنو لوك اوت هذه برا لو فيلاج. هنا في لا غير هنايا ترينين فيلد هنا في The Forest of Death تاع الاكزام تاعني Forest of the Trees Drop Watch Out. هادي يطلقو ليك لي تريك من السما. هادي في لو بون دو ناروتو. هادي في ساموراي بريدج. هادي في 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 كتاف تلج. هنا في لون تومبل وتشي واحد اوت هيدن رين فيلج. هادي الاول هادي كوب هادي كل تحت هادي كل فوق هي تري بيان. وش هو هادي اوروشيمارو هيدن اوت ديسترويد اوروشيمارو هيدن اوت 5 سيز باير ساند. هنا لو فيلاج دي سابل هادي جو سي با سي كو. هادي نهار راح يحوسو على كيلر بي جو بونس ذا واتر فول اوف تروث. هذا ثاني انا نضربو هنا في لايتنين ديزرت كراشين ويفز كوست مونتين جرافيارد. هادو كامل دابا بيان سور دارهم في لا سيري في لانيمي بيان سور راهم عاودو حياو توت ليستوار في لي تريك. هادو ما نسا والو ما خويا ما نسا والو. هادي مليحة زون اوف ذا فيرست اورب. انا نهار مع اوبيتو المهم سيتي جوست بور فو فار فوار. حنا سي لو مارشي لو فيلاج. هادي سي لو تورنوا بوروتو وهادي اوذر وورد ديفاين تريس. بون معليش هنا نراهو هاد الحاجة تريني فيل بلوتو. هاي هادي اوبن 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 سي بون كونفيرمي بيجين. بيان سي لي غرافيك راهو ذير يو جو او توب. بون باردون جي في اون اير قبل ما نروحو ل كل مرة هو لو كومبا باردون كل مرة هو لو كومبا نحكيو على لي جويستيك غوش سي لي موفمون. هذا اكس سي لو سو كولي دوبل سو دوبل تريك اكسيليري. المهم فامون دو تريك دو سو بون. هذا لا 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 لو رون اسمه نيميرو 2 سي لي زاتاك. لي زاتاك كاملين دارو بيه ان انشينمون. تبقى تكليكي بيان سور راح تموديفي لا ديريكسيون تاع لاطاك. لازم تكليكي
تكليكي من بعد طلع يو فير اونترونشينمون تهبط زوج غوز زوج دروات باغ اكزومبل انسي دي سويت انسي دي سويت لو تريانجل لو نيميرو 1 فلا مانيت سي لو شارجمون لا ريشارجمون دو شاكرا نيميرو 4 سي لونسي دي بروجيكتيل سي لي كوناي لي شوريون دي سي بي انسي دي سويت دوماج صح مون كاين مي سا تما تعطل لاطاك تاع الانمي عندكم ثاني فوالا لاغاشي الدروات كي كيتسير الكوتي الدروات هو هبط البريمي كوليك تاعو ولا كويكي بي سي شي سوي كون دز اغوش يهبط كي زامي هم اغوش هاي تشارجات لاجوش وقال call me when you want call me when you want بليتو I'm ready it's about time it's about time I'll take care of it. صح. This promises to be a fight. Leave it to me. Oh, gosh, I'm getting excited. You're getting excited. It's about time. I'll take care of it. Why not? It's bon. دوكمنا واحد لي كومبو اكسيتيرا كملنا مع لا غاش الدروات نرجعوا لا ديريكسيون غوش. Call me when you want. Okay. Bon, comme tu vois, en bas à gauche, comme les deux options de chaque mouvement, qu'on dirait haut. Voilà, il a déclenché un type de chaque rage. Moi, c'est qu'on dirait d'arrivée. There you go. Il a lancé avec les projectiles. There you go. Qu'on dirait à gauche, on s'est lancé un poison de Haja Hagda. There we go. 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 حوايج هادو هادو لا علينا بون هادا لابل دو شاكرا دونك اون فا اتاكي افيك لي موفمون فوالا بس كيفاه عيطنا درنا لاشارج تاع الشاكرا و لونسيت اماتيراسو هادي وحدة من هادوك لي موفمون لي حنا غير ديفينيناهم او ديبي اماتيراسو لي كانت شاو تشوكيا comme ce deux Tsukuyomi donc tu cliques deux fois là le bouton de ta chakra les roues à triante où j'ai appelé ma technique bien sûr là comme les hommes comme guérir on a délai je pense Amaterasu pas qu'un pas délai ah ouais comme ça donc c'était un enchaînement. There we go. There we go. There we go. Amaterasu. Burn out. Ah, là, c'était un enchaînement. Par exemple, Zan. Bon. يبقى لنا دو تيب دو بوطون هذوك لي غاشات لي من فوق غوش دروات بون هادي وهادي I'm getting excited الزوج يديرو كارد ولي من فوق انفان لي من تحت يديرو لا كارد وتقدر دير بيهم كيسمي لا سيبستيتيسيون تسمى كي تعود اون اتاك وتعود كاردو تقدر تشونجي لا ديريكسيون ولا تكليك عليهم او يخلي هذيك الحطبه Il disparaît, il vient en arrière ou en haut, là. Il change de direction. There you go. Qu'est-ce qu'il est calé? Il a changé. Ah oui, vite fait. There you go. Voilà, je suis un déplacement rapide vers la gâchette de garde. Chez les mercenaires, il y a un peu de chakra ferré. Il y a un peu de chakra. Ah, c'est ça les petits détails qui comptent. Complètement ça. بون انا في لا ليميت سي بور سا كاين هاد الفلو هذاك لا غاشيت او دروات ولا او غوش صعيط لو كوي كيبي باه يدير معاك اون اتاك انا عيطو من انا عيطو صحاب دار عليك لو كون كو تاع لو فاير ريست اماتراسو I'll just a little bit of time, get that one, push that one. Learn the lesson. I'm
Fire style, dragon flame jutsu. I'll go. What is going on? Come on. Itachi. Yeah. This is the power of the Uchiha. C'est marrant, la goutte comme il faut savoir vos trios, les teammates, pour qu'on ait exactement la pressette. Le fait. Call me when you want. Parce que, Arahim, il y a un coup spécial. Ou qu'il y a un coup spécial. Enfin, je me connais, j'en ai dit. Ils ont fait le scénario pour tous les personnages d'ailleurs. Mais je vais vous dire qu'il y a un effet qui est les coéquipiers, mais c'est un screen, ou un sajmin, par exemple, Deren Sao. Un exemple, Naruto, Sasuke, Dera, Itachi ou Kizami, Mahaf, Lakatsuki, Ushisui, Mahaf, Luchiwa. Ça va donner un super combo. Et alors, automatiquement, il fait de plus. Non, il faut le faire. Il faut le faire. Il faut ça c'était juste pour vous faire voir. Bon, nous arrivons les autres. Kizami Shigake. It's about time. Bon, voilà. Ça, nous arrivons chez nous. Here I go. Eh mais mouche. What? Shark bomb, what? Here I go! Nada un combo. Bon, je ne dirai rien. Amaterasu. Nada un coup de hound. Now let's see. I don't pause. Now let's see. Now let's see. J'ai fait un mauvais timing. Ça, là. Pour rappeler le. I'm getting excited. You're not going to get your way. You're not going to get your way. Call me when you want. This ends now. Just keep it. Call me when you want. Don't. It's about time. It's about time. It's over with already. Shit. Your way. This ends now. This is the ultimate genjutsu. I rule everything here. Turn to dust. There is no way to fight this genjutsu. Let's go full fire style, dragon flame jutsu. I'll go. Donc le jutsu de la division est mal attaché. Itachi. Yeah. This is the power of the Uchiha. This is the power. This is now. Voilà, c'était juste pour vous faire montrer le type de combat. C'est pourtant les commandes. Voilà, vraiment, on a les commandes à la vidéo. C'était juste pour tester. Bien sûr, tu peux tester d'autres personnages. Return to the main. On a changé un peu comme malheureusement. Ça va prendre beaucoup de temps. Beaucoup de vidéos aussi. Et je voulais juste vous faire voir le style de combat, le style donc bon maintenant je vois des combats de maintenant c'était juste pour essayer à l'aise. Rahou, après de terminer, on rahou. Les points. Les points. Comment débloquer
tous les points. Là, plutôt tous les collectibles de classement. C'est grâce aux modifications la mémoire de chiffres hadik. Ça je sais que dandy. Comme tu vois avec le chiffre en haut à droite. Je vais le marquer un bout de papier. Voilà. 62 69 09 2 Rio c'est la ramonie bien sûr bah tu sais où elle a des trucs hein donc نخلو في امنيو وين تشري ديريكتوم شغل باغ اكزومبل كي يشري انا باغ اكزومبل كون شاري نوم كامل هادو ماشي دي بلوكي باسكو مازال لي ستور صح ما كملتهاش صافي شوف انا ماشي ريتاش طون جي اشتي تو اشتي تو يديك الوقت لي جو رخيص هذا هادو سي دي فوتو سي دي تريك تتكون ماتشين فيديو سولدات سيلكت لا علينا بون نرجعو لهذا Je suis juste en train de défier les barques. Je suis sûr à peu près où je gagne. Achera Mannheim. N'ayez bon et tâchez à Achera. On a deux personnages des bonnes fait la série de Sanart. Bien sûr, l'autre est animé. Chacun son goût d'ailleurs. Donc, je vais faire Alt Tab Narjal le bureau. Je suis en train de lancer l'application Tachit Engine. On te l'a dit tout à l'heure. Voilà, après le lancement de l'application Cheat Engine, d'ailleurs, il y a le lien de téléchargement de la description, bien sûr. On va chercher l'application qui a besoin de modifier les données ou les cheats ou les données de Très bien, on a retour. On va chercher. On va dire la valeur qui a été 62 69 09 2, qui m'a donné avec Brink, qui a été la série de Brink, qui a été vite fait, ça va les playlists dans la vidéo, tu vas voir. On dira au first scan, on va chercher la valeur. On va la valeur, on sélectionne le tout, on va sur la table pour le modifier. On va sélectionner CTRL A, je vais sélectionner. بالوحدة دير كونترول أ وتكاع لي سباس فوالا يسيليكسيوني كلش نكليكيو حنا فيهم شينج ريكورد فاليو نروحو فاليو واحد زوج ثلاثة واحد زوج ثلاثة دونك كاين ست كاركتر بما نغلطوش نديرو سبعة باسكو قادر يكراشي دير فاريكزومبل ديس ما يصلحش لو جو مي سيبورتيش ديس باريكزومبل المهم وان دو تروا كات سانك سيس سات جي شوازي لو نيميرو سات برك باسكو هنا سيس باسكو هنا سيس سما لي فوكو باش valider le changement. Nous allons rajouter le jeu tano. Ma changer la valeur. Kondero retour. Ah, il change la valeur le fou. Donc, les amis, on ouvre un menu win chéri. On rajoute un menu win actualisé la valeur. Alors, on a 7777. D'ailleurs, on démarre 150 ou la gda ou la chirali ou l'aventure est un peu longue. Et tu m'as modifié, hein, de coacher les items, les points, c'était juste pour vous faire montrer le truc. Tu prends un dernier truc à voir, la configuration de la monnaie. Maintenant, ça, je fais la description. Le logiciel X360, peut te forcer l'utilisation de la monnaie USB sur PC, mais chez monnaie Xbox ou la autre, une monnaie USB. وقدرت تكون مام USB 1 وتمشي USB 2 USB 3 جو سي با اسكو كاين جو بونس كاين USB 3 هذا لي نوفيل مانات انا نلعب وحده جوست سامبل برو تاك مانات اوردينار ماشي تاع اكس بوكس تمشي لي جو كامل او بيان بون بالك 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 تروازيام فيديو على لا ستوري ولا لادفونتور لا علينا نخليكم على خير مالا خلصنا هاد الفيديو وشفنا كيف هاد الكومبو يسيديرول شفنا لي مود دو جو بلوتو لي اسمو لي مود دو كومبو لي لا كونفيغوراسيون كيف تغير لي كوليك تاعك ولا كويكيبي كيف دير لي اتاك لي جوتسو لي كومبو شفنا كيف تهاكي هادوك لي بوان باش يكون
plus de points tirés ou les trucs. Et Haja, c'est beau tirer. Ouais, j'ai oublié qu'il fait des vidéos, qu'il y a pas mal de trucs. Hein. Qu'il y a débloqué, bien sûr. Suivant la story, tu me suis au comment d'autre? Je suis venu qu'il fait un. Configurer la manette, bien sûr, bleu jeu. De l'application plutôt. Bon, on va voir. The sweat of effort makes victory shine! Je suis venu à la langue japonaise. Tu m'as dit, tu m'as voir les canaux de l'anime. Donc, comment. Derahim Dulkom, plus de défis sur le jeu. On a les vidéos, là, les. I will protect my village. Now, let me show you our will of fire. Là, allez. On va terminer cette la vidéo. On te la comprend bien sur la buff. Une autre vidéo. Je pense que ce sera la dernière vidéo de Randira. Elle a l'aventure ou la story. Bah, tu vois à peu près qu'est-ce qu'il y a. Ou c'était juste un bref final de jeu. Parce que j'ai déjà avancé. Ou à la base de quand on dirait un gameplay, là, il tourne et tourne et tourne. Donc, je voulais juste partager avec vous la petite expérience. Victory is out of the question for you. Sink into the darkness of the Mangekyo.